vekini bendike ndadakanca mphulaphuli into ndiyizisa apha kuwe ndisitsho uba ngaba kukho umcimbi esiwuvileyo nangona isiko elolwaluko kungakudalanga liqalile amakhwenkwe esiya esuthwini kodwa hayi apha esakhe isizwe seva into yokuba ngaba amakhwenkwe nanjengoko umcimbi odibaniselene nemigubho kudala ishunyayeza uba ngaba makungabi sagujwa ngoba kaloku la makhwenkwe ayabulalana kodwa ke sivile iphuma iripoti phaa kutata uMajola sitsho uba ngaba hayi apha icala ikhona ikwekwe yabe kanti iphulukana nobomi ngenxa yale migubho. Ndatsho ke ndathi ndawuzama sikhangele usihlalo wolwaluko apha kwesi sithili okanye apha kulo masipala wasesakhe isizwe uba ungaleka ngenene ke siye sabe kanti siyamfumana azosicacisela banzi ke ngonokwakhe ukuba ngaba yinto na eye yabe kanti iyenzeka kweliya icala lingaphaya mphulaphuli wevukani community radio. Namhlanje ke ndinazo iindwendwe zam apha enkqubeni sobe ke sincokola ngalo mcimbi lowo ukhona ekhaya sele ndixhomile ke nakuwe mphulaphuli phaa kuFacebook. Umbuzo wam ke endinawo apha kuwe mphulaphuli makuthiweni ngoba kaloku iyashunyayezwa le nto xa kuye kwabhaqwa kukho loo mzi uye wabe kanti wenza umgubho wena ungathi mayibe yintoni eyenziwayo kuloo mntu kohlwaya ube kanti akukho sidumbu esiyawuthi sibe kanti siyaphuma njengoko kwenzekile apha kweli cala lasecala mphulaphuli wevukani community radio nje ukuyitshayelela intetho kaba uMajola wathi ke utata uMajola xa ithetha umgubho wamakhwenkwe uphume nodlolwazana ecala kubhubhe enye inkwenkwe eneminyaka eli-16 ubudala ngokuxatyelwa ngamanye kuthiwa ke ubethwe waxatyelwa ngezembe uaphelele masimini oneminyaka eli-16 waselanganqi kwilali zasecala ngexesha lomgubho okanye umguyo wamakhwenkwe. Kuthiwa ke ebesenza ibanga lethoba okanye ke ugrade 9 eDM Skhosana High School. Kuthiwa uMajola ke uyabuza ibingumgubho otheni nalowo kweliya icala lingapha. Kuthiwa ke lo mgubho lowo ubuqhubela pha kwilali yasembewuleni esigangeni ngomhla we-22 kwinyanga kaNovemba kulo mnyaka ka-2024. Kodwa ke namhlanje enkqubeni mphulaphuli ndinazo iindwendwe zam njengoko besenditshilo ukuba ngaba ndikunye nosihlalo ojongene nolwaluko kulaa forum yolwaluko apha sakhe isizwe ecala kwakunye napha eEliot utata ubhekisizwe kangaleka kweliya icala lingapha abekhona ke nokhansela phaa ukhansela utasana ophaa kwaward 9 apho khona kwenzeke khona esehlo ukhona apha enkqubeni. Ndinaye ke nenkosi yam kwelaa cala lingaphaya unkosi uBangindlovu Gacelo enguye ke ephuma phaa ku-Amagcina Traditional Council ukwayiyo ke nelungu leforum kwelaa icala lingapha sobe ke sincokola nabo kolu suku lanamhlanje. Ndiyafuna ke siqale apha kuwo sihlalo nkosi uNgaleka sikunike lithuba lokuba ubulise kumphulaphula ekhaya. Yes. Mandibulise. Nqongo ndibulise kubaphulaphuli bakho. Yes. Abaphulaphuli bevukani. Ndibulise ngokukhethekileyo koogxa bam aba. Alright, council ndicela uthathe ezi headphones lapho kuwe zezo ezizenza uba sibe kanti asivayo. Ndibulise oogxa bam. Nabo bonke abantu basesakhe isizwe. Nabo bonke abantu abandivayo. Yes. Kule ngingqi kaTshonyana. Kamakho. Nkosi kakhulu. Masose size kuwe council uTasane nawe sikunike lithuba lokuba ngaba ubulise kumphulaphula ekhaya. Mandibulise Ntsuntu. Ndibulise nabaphulaphuli bevukani community radio. Ndibulise bonke umuntu wasesakhe isizwe ngokubanzi. Enkosi. Nkosi kakhulu. Nkosi uBangindlovu nawe ke mandikunike lithuba lokuba ubhotise kumphulaphula ekhaya. Mandibhotise kwemngqongo, ndibhotise nabaphulaphuli bevukani community radio, ndibhotise bonke abahlali balapha eKrizani nalapha esakhe isizwe. Nkosi kakhulu injalo nje siyabulela ngexesha lenu sithe xa sinikhweba nabe kanti niyazenza inzame zokuba nibe kanti nizofikelela apha. Nkosi uNgaleka ndiyafuna ke ndiqale apha kuwe. Kudala ke mna nawe sithetha injalo nje nakwiintlanganiso eziye zibe khona bendiba khona nonkosi ojongene nolwaluko apha kwesi sithili saseKrizani uba ujezile into wayesoloko eyishumayeza into yokuba ngaba le nto yale migubho mayingabikho mayiphele ngoba kaloku la makhwenkwe ayonzakalisana. Liyaqalwa isiko lokwaluka uvulwa ngoku amakhwenkwe asaqala esuthwini amanye asaya kodwa ke kuvakala le nto. Ungathi
ngobani abaye babe kanti lento ayishunyayezwelanga ngokupheleleyo, okanye abanye abazali uyafumaniseka uba ngaba kumakwabo kumabantwana bathande ngenzelwa mna umgubho ndifuna ukwenzela umgubho, ngobani abayimoshayo lento sele kukho lento ngoku iveleyo ngohlobo. Mandibulele Mngqoko. Abazali baphakathi kuyo yonke le nto. Thina as early as August as i-initiation forums, iChris Hani, Isakha Isizwe nazo zonke ezi-initiation forums zonke zalapha, sidibene nabantwana kwi-awareness campaigns sibabonisa ngobungozi balento. I-challenge sinayo kumakhaya wethu, Mngqoko, sihlala kwezaa ndawo nathi, asithi kuba kuthiwa siziinkosi sihlala esibhakabhakeni, sihlala pha abantu abamameli. Yintakatho ngoku engenileyo abantu because bafida abantwana utywala and aba bantwana bayagqibela. So yiyo loo nto ibangela uba sibe silapha namhlanje. Bendithe ngokuya bendithetha apha kolwasapho ndathi lo mntana ubhubhileyo ayingowokuqala and ngohlobo sibona ngalo ayingowokugqibela mna, kuba ezi zinto ziyenzeka kwezi lali sihlala kuzo. Ngoku ndiva into ethi kwezi lali zaseseplani iyaqhubeka le migubho, kwiilali zaseLanganxe iyenzeka le nto. Abantu bathi imigubho ayenziwa but still banika abantwana utywala. Eyona nto ndibangela ndithi yintakatho ke ngoku le, ngoba uthi xa ugqiba ubanika obo tywala ubagxothe emzini akho uba bahambe bebulalana apha esithubeni. So injalo ngabazali bonke apha. Kule nto uyithethayo uyafumaniseka uba ngaba xa unika abantwana utywala, abantwana umzekelo lo una-16 years okanye ebomini bakhe beqala usela obutywala bunikwe phaa, ngoba kaloku xa usela utywala uyawuphela usenza ezinye izinto. Khansela uTasana, njengarhulumente ndiyaqonda uba ngaba nomasipala ingakumbi ke laa ofisi kameya nayo kudala ithetha le nto quka nale kaSpeaker uba ngaba imicimbi edibaniselene nale migubho mayingabikho. Ingaba nina nzame ziphi ebenizenza uncedisana neforum le kwakunye neenkosi ukwenzela uba ngaba abantu bayazi uba ngaba le migubho ayifuneki? Ntsundi, into endinoyithetha, le nto yolwaluko ikwidesika kaSpeaker phaa kuthi kwamasipala. Yes. And njengoko esitsho ulantuka uNkosi uNgaleka esithi from August baqala ukuququzelela ezi campaigns beququzela yonke le nto kulungisela ulwaluko. Andifuna ukuxokisa, urhulumente uyenzile unako kangangoko and umasipala uzenzile zonke izinto efanele uyazenza malunga ulungisela ulwaluko. Into isebazalini, asinawuyithini mntakatata. Ngoba kaloku ngoku okokuba abazali bebenokuncedisana nathi and intetho karhulumente kithi asinakwenza nto singabambisananga, ngoba bonke ngabazali bonke ababangela le nto. Ngoba kaloku nalo mntana ubhubhileyo eWard 9 ubhubhile phaa qelele, kodwa isithi into yakhe basuke eLower Langanxe bebheke emgubheni kwilali ekuthiwa kusesigangeni, whereby naba basesigangeni babemenyiwe kuLanganxe. Ndixelela into yoba mna after nakule incident ibiyenzekile kuqhutyekwe kwekuLanganxe kugujwa, asiyazi uba ithini and isalele ebazalini, asizuyibaleka loo nto. Yena urhulumente uzamile and uzama kangangoko. Andiyazi ke abazali kufuna kude kube kufa umntakabani or umzali uyi-understanda xa kuthiwa kufo wakhe na. Mandime kuloo ndawo msasasa. Enkosi kakhulu. Mandize kunkosi yam kweli cala, Nkosi uGwecele. Ndiyayiqonda uba ngaba le nto yenzekile kulaa mhlaba ukhokhelwe nini, seyenzekile. Injalo njoku ukuva ukuba ngaba apha ecala kokokuqala ke sesiva esi siganeko oko liqalile ke ngokweli siko lolwaluko apha kuDisemba. Uthini umkhombandlela ngoba sekwenzekile, nizawuthini ke ngokubheka phambili ibe kanti le nto ayiqhubeki, akho minye umphefumlo eyawuthi ibe kanti iyaphinde iyaphuma? Msasa, sizawuqhubekeka sisenza ke phofu le nto besikade siyenza nangoku bengekabikho siganeko, kuba ke njengoba zisitsho nezi nkokheli sezithethile, akukho nto ingenziwanga ukuyala abazali ngale nto yakufida abantwana ngotywala. Kuba ke xa kuzayokoluka umzekelo kuvulwe isizini, abantu bahamba bayokufuna amaphepha kwinkosi okanye loo nkosana. Inkosana iqala ibafundela umthetho, kunomthetho omileyo otshoyo uba abantwana imigubho yapheliswa, abantwana mabanganikwa tywala.
ilele ebazalini ke njengoba sekutshiwo yokuba bade baphume kule nto inawunika abantwana utywala. Right. Zinkosi zam ndiyafuna lo mbuzo ndifuna uphosa kuwo. Ukhona umphulaphula apha wathi xa kunibuzele kwezi nkosi bangaba ke ngoku baza kuyinqanda njani le nto ngoba siyabava bathi imigubho le mayingabikho kodwa into eyenzekayo la makhwenkwe aye athi afuna iimfanelo zabo ngoba kaloku abazubahlonipha abantwana bathi ngoobhuti ngoba kakubaniki iimfanelo zabo. Le nto thina siqonda uba masibanike utywala bahambe, so masithini bazoyilwa njani le ngoba kaloku abantwana bethu kuthiwa bazohlonitshwa. Imfitshi leyo namngqongo ngoba aba bantwana ngokujonga emva kwakwenzeke le nto phaya kule wadi katata uTasana abantwana ababini kuthiwa babanjiwe balapha ngaphakathi. So ithetha ukuthini ke ngoku loo nto? Kufuneka baphelele ejele abantwana babantu ngenxa yabantu. Sithi thina umthetho mawuthathe indima yawo because ukunika abantwana aba-under age utywala iyapanishwa loo nto ngomthetho. So umthetho mawuthathe indima yawo. Abantwana baphaya mabathethe uba utywala bebuthathathwe. Siva umhlola phaya bangaba abazali banika abantwana imali xa sisithi thina mabanganikwa tywala babapha imali kuthiwa imali yomthini jikelo ewe xa bahamba bejikeleza becela imali ngathi ngolaa xesha lethu Christmas and then le mali bahamba bayothenga ngayo utywala. Last Friday bendiyazile ibikhona into eza kwenzeke nje apha eNdondo sifike amakhwenkwe egcwele emegeyithi phofu ngamakhwenkwana la ingona amakhwenkwe nto safika phaya sawasusa kulaa mzi sithi nifuna ntoni apha bafuna utywala ndithi sukani. Ndithi kutata walapha thatha abantwana bakho bafake ngaphakathi eyadini because uyawazi umthetho uthini na. Nyhani wabavalela ezaa nto zaziphethe imbodlela zisithi sinabo nabo utywala sizawuzithengela. So ikhona into enjalo. Xa ndingena kulaa lokishi yase-15 nanga amakhwenkwe esuka ngapha ngasemanzi mdaka aphethe ingubo uyabona futhi ezinto aziphetheyo ndafowunela amapolisa bangolesihlanu before kwenzekele into. So ezi zinto bazithethayo bangaba amakhwenkwe akazuhlonitshwa akazuthini salusile nathi sinabantwana abangamakhwenkwe asizange sizenze izinto. Yimfitshi nje le yoba abantu baya blackmailana lo mntana akazukuhlonitshwa. Uthini ke ngoku wena umntana wakho uzawuhlonitshwa but umntana womnye umntu usengcwabeni ngoku. So yeyiphephetele. So injalo ke mhlekazi wami. What? All right. Masiphinde sibuye lapha kuwe Councillor Tasane uba ngaba ingaba ke ngoku usapho lwapha kwaMasimini benike naya njengoba urhulumente nenkosi uyovela luxolile luziva njani nje yonke imicimbi kunjani nje phakathi kwekhaya? Into endizayithetha msasazi andifuna uxoka i-incident iqhubeke on Saturday. Yes. On Sunday inkosi zakuthi noSpeaker weBhunga laseZakhizwe umama uMkati saya phaya futhi safika lonakela ndizoxoxa likaxoli inobala uxola after inyango neminyaka lona lonakele kakhulu imphefumulo nawuxoxa lona saphuma ke sabheka nalapho lento yenzeke khona apho bekusithiwa utata lo ebesenza bekuthiwa bengenisa inkwenkwe siyoqonda uba kanye kwenze namapolisa bekhona. Ndifuna uxoka khona nto sinoyithetha actually siyile thina actually abakaxoli. It is going to take time yona kuba mabaxole yona bonakele and enye into endifuna inowutha ke msasazi nantsi kuyabonakala uba mna le mfazwe yala makhwenkwe yimfazwe ekudala iqhubeka because i-affecte nesikolo zase-DM Skhosana and mna I'm expecting but kandiyithandazeli loo nto ndi-expecte i-bad results ze-matric e-DM Skhosana because abantwana oko besilwa and izikhali abaziphathayo zizikhali zemfazwe ayizozikhali nje before umgubha uqala ngoku mfo kaMzambo uyayikhona imigubho kodwa nokho izikhali ezibaziphathayo ayizozikhali zemigubho zazikade uqala ukuthi mayipheliswe le nto yemigubho kwaqala kwathathwa izixhobo qala kuthi xa bazawugubha abantwana sithathwe izixhobo kuba besilwa because iqomba kusetyenziswa because indoda ibesebenzisa nenkwenkwe intonga but izikhali baphatha imikhonto into ezoyikekayo. Actually yona i-affecteke ne-curriculum yesikolo sase-DM Skhosana ngoba uvula kwezikolo definitely because abaxolanga la makhwenkwe asekulanganga definitely xa kuvula izikolo azawuziphindezela kumakhwenkwe asezikhangeni but we are trying of all our level best into yoba mayizame uphela le nto and umthetho udlale indima yawo. Enkosi. Enkosi kakhulu. Kuthiwani kwelaa khaya bekusenziwa kumgubho bathi bengayazi bangabe imigubho yapheliswa xa niyovela njengokuba benike nayo iyovela pha bathini bona? Hayi bayayazi utheke xa simbuza utata wakhona because there are documents esayinwayo from Sibonda. Yes. Uthi wasayina uthi amakhwenkwe afikile
wawafundela imigaqo, wakhupha imvlophu ebeyithatha kwaSibonda, wawafundela imigaqo emikhupho, wawagxotha. Uthi ke wagxotheni kwamakhwenkwe ke aye awulala kulaa mizi i-close by phaa kulaa mzi. But le nto yenzeke past 8 in the morning, the following morning, xa kusuka inkwenkwe kuyongezwa inkwenkwe ebuhlanti. Ya, uthetha indlela abeka ngayo ke, ndiyazi bendingekho. Alright, Nkosi yam, masiphinde ke sibuyele apha kuwe. Ndiyafuna ke ngokuba ngaba silungiselela uNongekehli ngoku, ngoba kaloku saqhutywa nolwaluko uba ngaba sibakhumbuze, njengoba kuyabonakala uba ngaba le nto yinto kumele isoloko ithethwa, ibethelelwa, ngoba ayithi ihlale izinze apha entlokweni zabantu uba ngaba zintoni ezilindelekileyo xa ungumzali uzokolusa ikwekwe. Ndiyafuna nje siphe umphulaphula, ingakumbi ozongenisa ngokuba ngaba xa uzokolusa yintoni elindelekileyo phakathi wena mzali oyindoda, mzali ongumntu ongumama, nale kwekwe uzoyolusa. Mhlawumbi msasazi singayithetha ngeli hlobo, ebantwini funeka ide isuke into yoba umgubho ayilo siko nangoku. Mabanantsi ke loo nto, xa solusa abantwana bethu sibolusela uba ibe ziinkokheli zangomso. Asinawuthi ke ngoku xa abantwana sizawuba ngxexa ngotywala sizawuba neenkokheli ezinjani ngomso, kuba ke aba bantwana bolukayo ngabantwana beneminyaka eku-18, kodwa aba bantwana babagubhelayo ngabantwana abancinci ababako-14 years, 13 years. Now, abantu ke ngoku abenza imigubho bafundisa abantwana babanye abantu ukusela utywala beseneminyaka engaphantsi kwaloo nto. Umntu ke makathi ke xa ezokoluka ayazi into uba ndolusela umntanam uba abe yinkokheli yangomso, not into uba ndimfundise utywala. Sesinamadoda nje msasazi athi utywala mna ndabuhambela ze, yinto uba oko xa senza isiko lethu sikhokhelisa utywala phambili. Ibe mbi ke ngoku xa sifundisa abantwana babantu ukusela utywala. Mna ke ndizawulithetha lelo ukuba kubantu abazokolusa make siyimele le nto. Kunamadoda okuhlala, mayiqale phaa emzalini, masimbone senza imizamo yokuba noba bafikile abantwana abagxothe, kuba soze ufumane nekholi ethi ndixakwe ngamakhwenkwe apha kwam. Uyawuyiva xa kukho isiganeko, kwenzela uba sincedisane. Yile nto singenowasola namapolisa, kuba ke nakulena yenzekileyo esigangeni ukhona utata uSibonda waphaya, kangakafowunela uba bekufika amakhwenkwe athile kwenzela enza iinzame zokubafowunela amapolisa. Iquka kwalapha ke abantu mababe nenyani kwa abahlala aba, because kulo mzi kwenziwa kumgubho bakhona abamelwane abafanele uba bahlaba ikhwelo, noba lwalapha akafowunanga ke bahlaba ikhwelo lokuba ndiyayiva xa kukho umgubho mos kubakho ingxolo kuyombelwa. Kodwa uzifuna undixelela into yoba aba bantu balapha ebumelwaneni abayivala ingxolo eyenzeka kulaa mzi. Ndifuna ukuthi ke abantu make sidibaneni siyilwe iphele le nto, bayabhubha abantwana babantu. Ayingowokuqala lona njengoba sekutshiwo. Yes, alright. Bawungaleka phambi koba ndiye kumphulaphula, akho nto ofuna uyongeza nje? Mhlekazi, ndifuna ukungena kule ndawo ithetha ngutata uTasana. Le nto yalo mlwa yonto eqale ngoku ziziphumo ezi. Kwisizini edlulileyo besibhujelwe ngumntana wakwabunyonyo apha ngaphezulu. Kule isizini futhi idlulileyo ngoDisemba bekubhubhe umntana oyintombazana ehlatywe ngamakhwenkwe asuka kulaa nqila yasehlathini. So le nto yinto eyenzekayo le. Phaya kuthi phaya kumelalini ndake ndabiza abazali ndabuza uba abantwana nifuna babe zintoni apha. Ndicela abantwana umzali aze nabantwana baphethe ezi zixhobo zabo. Abazali beza nazo izixhobo abantwana bebabeke ngaphambili, abantwana bediniwe kukulwa. Ukuba ngaba singayenza loo nto kuyo yonke lesakhe isizwe okanye leKrisani, uba amadoda angabukeli abantwana bebulalana, kuba aba bantwana ukuphatha ezi zixhobo kwabantwana bejikeleza besihlaba benyuka nazo iba yinto efashionable kubo xa bajongileyo, kodwa uyayazi uba isiphelo sale nto sizawuba yintoni na. Uyabona ngoku ichala lam loba amakhwenkwe azawungena apha eqala ngomso, andithethi nge-Elliot, over 200 ukuqala ngoLwesihlanu ukuya ngoMgqibelo. Kuzawuba yintoni ke ngoku kwezi ndawo? Abazali make bathathe uxanduva because ngabantwana babo apha. Mane kuthi xa kubhujiweyo kuthiwe kubizwa thini bangaba masize nako umntana sebhubhile, sekuleyithi ngelo xesha khonto sinoyenza. Make basibize ngela xesha lamakhwenkwe ajikeleza apha, ke sibone ootata bawo uba inoba benza ntoni bona abantwana nxa bajikeleza bephethe izixhobo ngolu hlobo phakathi kwabantu.
Wow. Alright, enkosi kakhulu. Mphulaphuli nawe ke ndonqena ngathi siyenze yethu sodwa apha phakathi endlini. Nawe ke masikuvulele umnxeba iba ngaba ungene pha kwa 072 514 5381 072 514 5381. Kungenjalo uyakusitshela nje ushicilelo lwakho le voice note kwa 073 849 1740 073-849-1740. Ndiyafuna ke simvelo sengene edanci uba ngaba ungene esithini ngapha. Molo ekhaya. Molo mphulaphula. Molo tata umsasazi namandwendwe akho. Uthetha nomphulaphula aphendwe udlungelwa sukuta umzezulu. Uyabona ke tata umsasazi nabandwendwe wakho. Laa nto ithi abantwana mababulalane eqaleni isuke lapha ebazalini laa nto leyana. Ngoba yintoni ungena nabantwana ba-under age ngoku abangapha kwala 18 years. Yilaa nto abantwana babulalanayo because abanye ababazi utywala, abanye utywala bayabazi, abanye ababazi utywala. So yilaa nto ngathi kuyo ngokwe-under age because kaloku ekugqibeleni omnye umzali uzawuthi omnye umzali owam umntana akaze ungakhuphi. Nam ndandigubhile. Uyayibona loo nto leyo? Ngoku njani ke ngoku kuthiwe umgubho mawupheliswe? Laa nto iya ngokwe-under age, bangena be-under age laa nto leyana. Laa nto kuthiwa mhlawumbi mgubhe kuthiwa mawuqale phaa kwi-20 years amakhwenkwe akhuphe. Umdlukelo aphendwe ke lowo. Dlukelo nkosi kakhulu. Nkosi siyabulela. Mphulaphuli 073-849-1740 073-849-1740 nguyishicilelo lakho le voice note apho ngenjalo sibambe emnxebeni 072-514-5381 sikuve into yokuba ngaba wena ungena usithini na unawo umbuzo onawo kanye ikhona loo nto ofuna nje ukuyibhekisa. Uba udlungelo apho uthi hama ibe neminyaka lento yemigubho uba ngaba uma ibe neminyaka okay andifuna ucomment ngumsasante mandinini ke thu nike ningene uba ngaba ikhona nje into endifuna uyiphawula apha kule comment kaba udlungelo mandikunike council Tasana. Hayi ndiyamva utata uDlungelendwe. Hayi asina age restriction apha emgubheni. Asina makubekho i-age apha emgubheni. Umgubho kuba kaloku nabantu abagubhayo mos bana 16 and above because bakhona ebona le nkwenkwe ibhubhile na 16 le ihlabileyo inkwenkwe ibulele ina 20 uyayiva kule nto ayithethayo. So there is no age restriction apha emgubheni. I-age restriction isemolukweni kuthiwa once umntana ke at age of 18 angoluku angoluku ndingakwenzela umzekelo njengamntu ngunosala mosim nandoluka nje noba bendileqa 13 baba ndihamba kakuhle ndifuna uyithetha loo nto kanti ayina-age ya sithetha ngalo umgubho because sinabafana aba-above 13 nto aba-actor as abantwana. Le nto yomgubho yona siyayiphelisa at all mayingabikho because yiyo libangela into yoba ayina-age restriction sithi yona mayiphele qha ngoba kaloku abantu abalawuleki. Umoluko wona once umntana athi ke 18 years then sayibona ke ekuhambeni kwethuba iinkosi zakuthi norhulumente xa kubonakala into yoba nokuba xa sithi ena 8 okanye saya ku-25 oobhuti bethu babesoloko bena-25. Hayi mandidlule. Alright kanti le nto ithethwa ngutata uDlungelendwe ndiyaqonda uba akunoba kukho bantu kuloo migubho ngoba wasekho amakhwenkwe amadala ngoxa esithi makubekho i-age ethile ngoba loku amakhwenkwe ngoku seyizezintwana ko-16 15. Yeah, alright. Masiphinde sibambe omnye sophinda sibuye lapha endlini sive bangaba kungenwa kusithiwa nina kweli cala. Molweni ekhaya. Mna tata ndilapha Komani. Ndithi mawuvalwe imigubho, mayivalwe kuba abantwana bayabulalana. Ingarayithi loo nto. Alright, kwasi mama utsho umama phaa kwelaa cala seKomani uthi mayivalwe imigubho. Sibambe emphulaphula emnxebeni 072-514-5381 072-514-5381 usandovulela ithotholo lakho namhlanje. Right, masimbamba apha emnxebeni simve nanko umphulaphula engena apha simvu ngena esithini camakho ekhaya. Molweni. Ingaske xa kuva koluko urhulumente atyala amapolisa lali nalali sibonda yonke into amosi soloko isiye emthethweni xa kuva koluko. Yes mama. Into emayenzeke
ngoba ngosithini abantu banika abantwana utywala. Yes mama. Khona Ndikumamele mama Xhobo. kwezibhotile zinikwa abantwana kuthiwa umntana unetyala ebezitya nezithu. Ufuna ezabhotile zisixhenxa ngekheyisi lehaka. Yho. Mna umbono wam iintsana zethu ziyaphela. Ngaye kutyalwa amapolisa xa kuza koluswa lali nalali noba amabini noba amathathu abe nezixhobo akwazi ukukhusela iintsana zethu. Yes mama. Siphumle kwezibhotile nakobutywala nakule nyikitsha yokufa. Kumnandanga xa ubona umntana omntu ethe gangalala. Wam uphelile ndimana nje uvincelwa ngenxa yokuba ndinekwekwe. Yes mama. Ndingolusanga ayikho kodwa kuyafika kophula ifestire kuphuma yona. Ndade ndagalisa ithiyagesi emlonyeni ndithetha. Yho, ibuhlungu into esinayo. Mbizane. Oh madala. Nkosi mama sikuvile. Nkosi mama, nkosi kakhulu. Yini Mansundu, enkosi kakhulu, ube right kwelo cala. Alright, watsho Mansundu upha kwela cala. Alright, kukho umuntu othi mandimphindele nombolo. Inombolo yomnxeba ngu-072 514 5381. 072 514 5381. Ngethemba elikhulu ke uyibambile kwela cala ingaphaya. Bangena abaphulaphuli masive nankomnye molweni ekhaya. Molweni msasazi kunjani? Tata kuhle kunjani? Siyaphila tata Makhondo kugcinakala. Unomana lo mzima uceduka. Yes Bhomoyi. Yes, apha ecala reserve tata. Reserve, yes tata. Yes, ndiyawuva umxholo tata. Ndiyawuva umxholo. Ewe manam ndikwelithi ingase kase umthetho unento ozidraftayo uhlala indawo yayo kuloo nto ungenelela kuyo umzekelo lo nto yololuko. Mawusose uqhuba ungabi sasekela kwezinye izinto. Because ke xa sewuqalile umthetho abantu abawulandeli ngenxa yokuba beyazi uba kwinto ethile akuzubakho bantu bomthetho, kwinto ethile kuzabakho abantu bomthetho. So balandela ezi abayazi abantu bomthetho kwakuzo. Ndikwelithi nam xa ngaba kwilali nalala ndithi zonke izinto kazizenziwa ziqala koosibonda zantoni. Then ibe ngoosibonda ke ngoku abazawuthini abazawuyazi into yobana kwilali ethile koluka amakhwenkwe amanga sizawucela amapolisa ngeedeyiti ezithile kuyiwe kumzi othile iyoluka ikwekwe ngedeyiti ethile. Uyayibona tatam, at least ingathi ingehla le nto ikhoyo because if sithi sivala imigubho ngomlomo kangabikho abomthetho hayi ayikazovaleka sisezawuxoxa udaba. Nkosi Bhomoyi ndikuvile. Nkosi tata. Nantso ke indlela uJopa umphulaphula imizuzu umaseze bengama-21 phambi kweyethoba intsimbi nanko emnxebeni molweni ekhaya. Molweni msasazi. Molweni tata. Ngiyasemekhumeni mna apha kumanzana emnqedomdokenishi. Kumanzane mnqamolo mbathane. Mfeka ngiyabulisa kubaphulaphuli bakho. Yes. Okunye nenkosi noceba apho estudio. Yes tata. Masiqale kuqala ke sicebisa amazozelwano phaya kulafeni lePramasimeni. Phaya kwaChithi. Yes. Kuhlanga nomhlanga. Siyaxolisana le nto sisizwe. Yes. Kona amalinga ayenziwa. Kumntu wakho ke mthakazi ukuthi kumele ukuthwane. Lithwandini ngiphinda into ebesiyithetha apha xa omhlekazi ngaleka bebejikelele. Yes. Naluluvo lwam mandilitsho apha esidlangalaleni. Okokuqala mna bezisithi kuye wonke umntu ozakwelusa makabizelwe entlanganisweni. Okay. Acaciselwe umthetho. Kuba impazamo mna entlofama ayijolanga yile yoba kuqalelwe wonke umntu. Makuthethwe kanye kwaba bantu baza kwelusa banikwe umgaqo. Futhi abatshekazi xa bezawukusayina ezancwadi zabo
Obe khona umqolo uthi apho usakhumbula na uba sivumelana ngale awuzibambe imigudu. Uthi ke uba ngaba uyabhena umzali lowo uthi makaswaye ecaleni. Okay. Okwesibini nje akamisa ukuba kuthiwe otata bamakhaya baqinisisa siyekelwa ngabo. Yes. Makubekho into ethi sileni khaya sihamba nokuhlala into kunayo kube ndini umsasazi ungaziphindile umuntu asiyazi uthuna i-left oba uthuna right ukucala lapha lenkokheli okanye icala lobhotshe umuntu okokuba ngabe ubekiwe umthetho sisize into yoba umgubho awukho aphinde abhalwe phansi aqhutyelwe ngaphesha kwebhorho sithi apha mina xa sifuna poliseni siqhubela ngaphesha kwebhorho uthathe ekhaya xa ethe uyisa ukuba sizama unqanda kufa makawenze ngaphesha kwebhorho. Ngako isibini uba abahlekazi aba abazokwazi ujikeleza zonke ezilali zalapha esakhe isizwe. Ubhudi noko makaphendule betshena zangayazi uba kukho umgubho phaa. Ebekuyekela ntoni? So ndiphakamisa loo nto ke msasazi uba mababizwe abazali bethu mhlawumbe njengoba utata bayi-200 makubekho into ebhalwe mhlawumbi bangazajikelela kubo bonke kodwa mabayazi into yokuba umgubho awukho umgubho. Msasazi nantsi into osilelayo kungayiboni yeza kwenzeka. Ilizwe lethu ligcwele imifo esingayaziyo. Into enyinyileyo kwababhede ngelikhonto. Ngubani owaziyo uba phaa kukho mthethweni? Ngubani owaziyo? Ndingandicebisa ke into yoba ngoku kusekusasa umzali okokuba ngaba kuphume umphanga egameni lakhe makahambe ulala phaa ejele. Yes, makwenze isihlahla ngoku. Nkosi nantso ke indlela ejekamandi phaa kwelaa cala masifunde ngapha. Molweni msasazi. Mna ndigxeka urhulumente ngale nto yovumela abantwana abana-18 years baye entabeni ngoba umguyo wabo utyiwa ngabana-14 to 17 years. Ezi ntwana zinxiliswa ngumqombothi. Noko thina singene sebadala zange yenzeka le nto and apha eStackstrom siyaqhuba ngemiguyo, umthetho uyaziwa. Enkosi utsho lo mphulaphula. Masive ngapha. Molweni ekhaya. Molweni tata. Hey, msasazi uyageza umuntu ayikazulunga le nto. Utsho kanje? Uyageza umuntu omnyama. Ithethwa yonke le mihla le nto yemigubho apha yibhodi ndiba uthetha apha nenye indoda ibigubhisa kwezipeleyo ithi kuyo umgubho awukho mfondini iyekele ithe yona ekugqibeleni yathi yona yona usigeza eyayikuyawucanda inkundla madoda yini ngoba ayolusigeza yathi izawubiza amapolisa yathi hayi uzwabi afika ndondeke mbodlela iphinde ngokuloo nto leyo mna into yam yes kwazama bekwakuphi urhulumente amapolisa ngabantu agwetywe inyanga zentandathu kungabikho fine. Urhulumente naye uthe enze ibhizinisi kungabikho fine umntu womgubho. Yes dad. Abanye abasifuni. Nkosi eNcobo. Alright, nkosi kakhulu phaa eNcobo. Siyabulela. Ndiyafuna nje ubamba ababini bokugqibela ndibuyele apha estudio kwiindondo zam zibe kanti siyaphawula kubaphulaphula esele bengenile kweli cala lingapha. Molo mphulaphula. Right, okay. Kuthiwa ndim udlungela uba umsasazi ikho nto endiyilibeleyo. Apha thina endwe siyagada thina and thina sigubhisa ebusuku apha siyagada thina. Apha kune-street committee kubizwa abantu bonke beze sigade sikwekwe sangena egeyithini siyasetsha and sabhaqa into kuyo siyayithatha. Next abenzi kwa-next futhi bagubhe futhi bawugqiba baphume bahambe into zabo bazifumane next. Senza loo nto thina apha siyagada siyasetsha and siyabetha futhi singamadoda.
Nkosi Dlungele siyabulela. Alright bantu bamba apha emncebeni sive ungena esithile lo mphulaphuli. Molweni ekhaya. Molweni mphulaphuli. Molweni usereyidweni molo. Molweni tata. Ewe tata. Kunjani? Siyaphila tata kunjani? Usakhondo ndiyawuva umxholo ubuthini. Ewe tata. Into nayo andiyazi noba ndiyabe andiphaza mina. Ndingumphulaphuli ndilapha kuzikhongwane. Le ngxaki yamakhwenkwe nam ndingomnye wabantu abathetha ngolu hlobo kuthethwa ngalo. Ngale migubho uba ngaba mayiphele. Yes. Abantwana mphulaphuli banamatyhala. Kuba ithi kwekwe xa izawungena ufike ihambe ezi ndawo izihambayo inemontanga ndini. Uba ngaba hayi ndizobe ndingena ngomhlothile ayenzeke naloo mabhongo womgubho abe utata akhe nxamnye naloo nto. Azofika apha mphulaphuli kuzikhonkwane lamakhwenkwe esuke eqhiba. Afike apha kuzikhonkwane agxothwe ngobusuku uba makwedini akho mgubho. Izithi loo nto leyo ke ngoku ebusuku la makhwenkwe alo kwezi zitrato. Yes. Phofe begxothiwe kusithiwa mawagoduka akho mgubho. Kungena isamani kusasa ethi amakhwenkwe alimezene ebusuku. Phofu abe begxothiwe. Ingaba ke ngoku mphulaphuli wena tata umsasazi ingaba iyawuba lityala likabanelo. Alright. Ngoba ke umntu lo yena akazungulusi uza kolusa futhi ke xa kufanele bewagxothile awagxothe. Nosibondo okanye ubhodi ke mhlawumbi abe khona xa egxothwayo mhlawumbi masenze umzekelo yokuthi ayolala ngo-10 ebusuku ugxothwa loo makhwenkwe okanye 11 ugxothwa ukuthi dwaka kusasa kuzoba amakhwenkwe alwini. Alright. Iphinde ke ngokumsasazi iwele kubani ke ngoku loo nto leyo. Phulaphula ereyidweni ke tata bazakuphendula iindwendwe zam andazi into ndimncinci babhayi. Alright mandibuyele kwiindwendwe zam. Iindwendwe zam nabo abaphulaphuli bangenile kweli cala lingapha ndiyafuna uba ngaba ndinini uba ngaba nibe kanti masiqale apha Nkosi yam. Msasazi mhlambi ukhona umphulaphuli ebengene kuqala uthi lo mphulaphuli makutyalwa amapolisa lali nalali. Icala idolophi enelali ezininzi kakhulu. Sibe sinamapolisa ili eshokoxekile. Lixesha likaDisemba leziphithiphithi. Abantu ulwaphulomthetho lume ngenyawo. Now xa uzawuthi ke ngoku azawusuka phi la mapolisa angaka azawutyalwa kwezi ndawo. Mna ndikweli lokuba masike singabazali sithathe uxanduva kule nto kuba ke uba besifuna iphela into yemigubho ngekudala into iphelile. Abantwana bolukayo njengoba sisitsho ngabantwana besikolo. Yes. Abantwana abanamali yokuthenga utywala. Obutywala buthengwa kwasithi bazali. Utsho ukuthi xa thina sinawuke sibe moya mnye ubutywala mabupheliswe utywala bungapheliswa. Ngale nto ixhomekeke kwalapha ebazalini. Ndifuna ukuthi ke naxa ndimamela abaphulaphuli bethetha loo nto ndibonisa into yokuba abazali bayoyiswa ngabantwana babo. Kuba uba abazali bebengenokoyiswa ngabantwana nguwe oqhuba isiko lasemathilini ungumzali. And imigubho sitsho mos sithi imigubho ayilo siko. Kuba kaloku xa bekuxakile aba basuka kwezinye indawo ungahlaba nekhwelo beza amadoda elala azawunqanda abantwana. Okokuqala kusuka umntana ona-14 years ahambe iikhilomiters esuka kulilala bheke kwenye ilali. Emncinci uthi umzali walo mntana uphi lo singekafiki kulo wenza umgubho. Lona umntana ulala engekho emncinci na-14 years wena mzali uthuphi. Xa inawuqala apho izithi ke ngoxa iya kulaa mzi walaa mntu ufuna ukwenza umgubho sincakame sonke siyilo lali ingaphela le nto. Kuba ke kule nto seyithethiwe umthetho wona bayafundelwa.
xa kuzokuvula ulwaluko kubakho intlanganiso kwamasipala, zibuye inkosi zithi bhazalala ukubheka ezilalini zabo zixelela abantu umthetho. Eyona nto kuqalwa ngako kukuba imigubho nokunikwa kwamakhwenkwe utywala kwaphiliswa, abantu bavume bawasayina amaphepha, baphinde abantu bateketisa abantwana ngotywala. Funa ukuthi mna ileli phaa ebazalini yalala phaa ebahlalini balo bezolala. Alright, Nkosi kakhulu, masize kuwe Nkosi uNgaleka. Utata uMbhotoloshe uthetha into apha yoba ngaba makuqiniswe amakomkhulu. Amakomkhulu aqala koobhuti, uxhaswe wona. Le yamapolisa yona ayizusebenza. Uyayazi uba phaya e-Elliot ngoku besiyile phaya. Yes. Amapolisa ase-Elliot akanayo iveni yohamba nathi sibheke ezibhomeni ngoba iimoto zabo zibethwe sisichotho. Apha ecala ufumanisa iimoto ezihambayo zimbini. Zingaphi ilali zalapha? Azawuvela phi la mapolisa? Sisahlulwa ngabantwana bethu siwabizela amapolisa. Yonke into batsho abantu xa bathetha apha bathi yonke into iqala koSibonda phaa elalini. Enyanisweni injalo. Nangeli xesha lale nto yale protection fee nantoni, aba bantu benze ezi zinto besihlala nabo phaa, bathi xa benzinto ezirongo sibiza amapolisa. Because thina andiyazi noba ngaba kutheni, akusekho nto siyoyikayo ngoku, but asinasapoti phaa ebantwini. Iphelile laa nto bekumane kusithiwa ngoomama babangela uba kwenziwe imigubho. Ootata bayaphosisa sebesesebabambela kuloo nto because abafuni ukuba nomxholo ezilalini zabo. Kusuka amakhwenkwe kwenye ilali ezephethe izixhobo. Izolo phaya kulaa ntlanganiso besikuyo sine-district ne-province. Yes. Umama uthethe into phaya endoyikisileyo. Waphakama wathi abantu belala ethile ngamamenemene. Yho. Uyayibona ngoku le nto yaba bantwana ixabanisa abantu abadala abazalanayo. Ndithe xa ndithethayo phaa ndathi into eza kwenzeka emva koba kwenzeke yonke le nto, wena uzukwazi usuka kule lali uyongcwaba umzala wakho lapha ngaphesheya. Kuba kaloku abantu baza kudina ukubulawelwa abantwana babo ngabantwana babo. Izawuphelela phi loo nto leyo? So aba bantu kufanele basithethe inyani ebantwini. Ibuhlungu laa nto ithethwa ngumama unogcinile lo, umama Ngqongolo bethetha phaa. Yes. Enyanisweni kule mizi ngenamadoda abantwana benza unothanda. Ootata bokuhlala bekhona bebukele kuthiwe oomama bayenze ngokwabo le nto. No, I think loo nto iphelelwe lixesha. Ootata mabaphakame benze indima yabo, especially le nto yolwaluko. Umntana ona-14 years njengebesitsho umgqini usuka njani ahambe 20 kilometers ngobusuku aye kulaa ndawo. Umntwana ufanele uba usendlini ngeliya xesha. Kukho laa nto bekuthethwa ngayo apha yayenzekile emonto kuthiwa kusenyobeni. Abantwana abana-13 years abayonyathelwa phaa bebephume njani ezindlini. So thina as a community sibhedesha utywala. That is why kunje. Kulaa kliniki kuthestwa kuyo la makhwenkwe phaa. Kufika amadoda avula ibhuti phaa izolo, ndibona amadoda avula ibhuti phaa abeka imbodlela ebrand apha. Phofu azise le nkwenkwe. Akhapha amakhwenkwe. Ndithi sazi njani khona le nkwe? Ndithi madoda yintoni le nizoyenza kanti? Kuthiwa hayi thina sizange ngapha sikhaphe utata wale nkwe. Ndiyanicela sukani kule ndawo. Sukani apha because asisathembi kwale nto niyenzayo because aba bantu bazise lo mntana apha bahambe besela utywala. So lo mntana ufunda le nto apha kubo. So sine-challenge nizo but inyani yona funeka siyithethile. Zivelelwe lixesha eza-excuses zethu zoba hayi into ethile yenziwa ngabantu abathile aba bantwana bayi-responsibility yethu. Alright, Nkosi kakhulu, masize kuwe Council. Mandiqale kule ndawo Nxongo. Yes. Ndithi phantsi wonke umhlali waseWard 9 sihambisa ilizwi lovelwano kulaa family yakwaMasimini. Sithi ke ubomi buka aphelele Masimini bungaphumla ngoxolo. Sithi nxe bathethile abaphulaphuli, sikuthethile inkokheli. Ndiyafuna uyigxininisa into ethi mna mfoka kaMnqongo. Yes. Ungena kwami ezuceba ndangena le nto ndayinikezela yolaluko koSibonda neenkosi. Okay. Umama ubeke wangena apha ethetha uba makubizwe intlanganiso no. USibonda wam phaya wayebabizile bonke. Akukho nto ingenziwanga ziinkokheli zomthonyama nezemveli. Yes. Neenkokheli zikarhulumente. Into esebazaleni. Uyabona ke ingathi lisohlulwa ziigusha. Ubona xa uwela endleleni usithi qi igusha kuwela ibenye. Azibuye imva ezinye ziyalandela. Uba singantliziyonye sixelela amadoda akaYesu wathi uYesu wasibe ntliziyonye singayinqoba le nto. Yes, and iyasifundisa ke singurhulumente because kuthiwa sifunda ngokwempazamo. Into ekhombisa into yoba I think
kunyaka olandelayo sizawuimprova kule nto into yoba we'll have ii-programs ngoku iyasifundisa nathi ngoceba into yoba funeka sinazo ezi program zothi siqhubeka sifundisa abantu sifundisa abantu ngezinto uba ngosiyalimosha isiko labantu lomntu omnyama ngoba umoluko wawungaxoxwa ngoomama but kunyanzeleke ngekwemeko yongalawuleki si-involve oomama kanti iqala kwasebhungeni udibana amakhwenkwe enikutywala ebhungeni ayengekho amakhwenkwe ebhungeni ngoba ibhunga belixoxwa ngootata ecaleni kwekhaya ecaleni kwethango babuye bazoxelela oomama kufumana ideyithi noba utata uzabe wekhaya beyixoxela oomama kodwa ideyithi izawuxoxwa likhaya kubuye kuxelele oomama ngokuthiwa kukwibhunga ayabhontsoza la makhwenkwe afuna utywala oomama ke baxotha izindlu baxotha izindlu amagumbi enyukile zonke ezi ntlobo zotywala uthi ndigqibile uredi for makala mathini makanike abantwana utywala hayi msasaza mna xa ndizawugqibela thethe ngoku le nto isezandleni zabazali wona urhulumente abantu funeka beunderstandile uba urhulumente ngumntu wonke and akususuka amapolisa ugada imigubho iqala apha emzalini and iqala apha ebahlali uyabona look at laa nto yenzeke esigangeni that was past 8 ubhubha kwalaa mntana bebepha abantu afe amadoda phaa uthe xa wabuza ajonge ezantsi because akukho nyani ebantwini abadala uyabona ndiyafuna nje umzekelo mzamba uthi uxele nje kule ndawo abantu abadala basenanyani baleka ecaleni kwayo banento ede baxa bethetha ngokathi umzali nono ndife bheke ubuxa kwakho kulungisa abantwana bakhe siyanicela sibabongoza abazali please masisebenzisaneni because nguwe ozawufelwa ngumntana nguwe ozawufelwa ngumntana nguwe ozawungcwaba sithi ziinkokheli zangomsesi sithi ngabazali bangomso ndigqibela ukuthethe ngoku Nkosi Councillor mandibabe nje lo wokugqibela sisoyivalana hayi ngiyamvuma umbango ngokuthi hayi thina pesimo sinawo lo mguyo mnawo ngamadoda nathi ngoku khona abakhuluwa bethu abangamadoda zange kwathiwa kuxatyelwe ikwekwe yenzeka into uyaguywa nje kakuhle akusetshwa akuthiwa asilalisi ke thina kuyatshotshwa nje late amakhwenkwe agoduke hayi lishwa likwelo cala hayi ayikho apha kuthi tu loo nto aphathana kakuhle alwe nje uba uyalwa kubethwana ngenduku iphele lapho. Alright, Nkosi kakhulu masive kweli cala molweni ekhaya molo tata Hey, soloko sikhalazela amapolisa sifuna kuza amapolisa ngoku sixakwe sithi nabantwana bethu kangangoba umsasazi wam iyonke le nto ngenxa oonina babantwana banemali ngoku soyindoda apha ekhaya okuthetha uvakala kunalezi thina madoda salizi ngoba abantwana ngabantwana beentombi zethu abantwana boodadewethu ndilapha mamhlekazi rhodana yes dad apho usibonda lapho wathetha umamakhe usibonda lapho wathetha umamakhe hayi izolo elinye bekumgubha apho kwenye indawo balapha rhodana bekuthiwe ke ngoku mawuza amapolisa loo mapolisa afika athi usibonda kwanyama ukuthetha ngomamakhe nathi thina madoda siyazama ukuzama le kodwa oonina babantwana aneemali zabo abathoba ngeemali zabo abantwana bazowulukele apha ezilalini babanike imali bazobe benze imigubho ngokwabo Nkosi dad sikuvile yes dad kodwa thina abazali alright enkosi kakhulu hayi ixesha selisikile zinkosi zam nje awovala amazwi siyivale mhlambi ke masibulele ke msasazi ngokufumana elithuba lozawuba lapha sithi ke ngoku kubazali njengoba sithethile kudala sithethe eyona nto iyawusinceda kukuba sizame uwulwa lo mba siwubone into yokuba ubulala abantwana bethu njengoba besesitshilo umgubho ayilo siko masizame ukhwaza kangangoko sibampimpe naba ke benza imigubho kuba ke yona nto ibethayo
umthetho uzawudlala njani indima yawo xa abantu bengazothetha nyani, kuba oze umthetho udlala indima yawo abantu mabathethe nyani. Njengoba sezitshilo iinkokheli ezilapha phambi kwam, uyawuthi xa umamela nakuleyana into eyenzeka esigangeni ufika abantu behumzela kodwa bebeyibonile uba yenzekile into eyenzekileyo phaya. Ndifuna ukuthi ke abantwana basentabeni masibasentabeni baye bephila babuye bephilile. Ke kungcono ke into yokuba asinawuphinde ke sifumane esinye isiganeko esinje. Noko abantu mayikibothuseleni into. Enkosi. Enkosi kakhulu, siyabulela Nkosi Ngaleka. Yes, okay. Mandingene kule ndawo nje ngqo nanjengo-chairperson wolwaluko. Yes. Umgcini I think seyigqibelele umcimbi wobulela. Kukho lo mcimbi wee-prices zeengcibi. Iingcibi zethu funeka ziyazi le nto, abantu abolusayo mabayazi le nto. Iingcibi, iprice ayidisayidwa ziingcibi, ayidisayidwa isakha isizwe, idisayidwa ngukumkani uba ngaba ngoku kufanele kunyukwe, kufanele kuhliwe, kufanele kuthini. But ngoku siyafumanisa uba ikhona intlonto eyenzekayo apha. Aba bantu banemali ke ngabantu abasimoshayo. Uba ngaba ingcibi ifikile, ingcibi ezawubhatalwa ithi mayinikwe imali